Moja no karena kirim hubung, benar? Dekha baba. Kurbiha Jaydab Brahma. Lo guys, my YouTube channel nani labai tanjangku. Nih. I'm a fool for your love. Guys, nontonku pin kibo borai horlabai dini moनसे जिनिस सफैदों आंना guys नायलांबानो जाबाय नों पार्सेल सफैदों आंना मोनसे जिनिस ब्लगारनि बेबाय सफैनानै दं नायबानो जाबाय जोबनाय guys मा रोखोमनि नोंसोर नुलांबाय थासिगोन एबारनिफ्राय आंना ब्लगखौ बानायबाय थानाय जायाखैमोन ओमफ्राय एबार बानायबाय थानोसै आङो सफैबायना बे जिनिसा गोजान गोजानावबो थांना लानो हासिगोन आं बेनिफ्राय नायलांबानो जाबाय बै मन्दिरावसो लायदो मन्दिराव सफैनानै दं गाइस एबारनिफ्राय रेगुलार बानायबाय थागोन आं नायदो आइसेना बारनार जोंना मन्दिरा नै गाइस बरिया जानानै दं ना 308 টাকা না আর কি কয় এই গাইস পার্সেল সফিনিয়া মজা নকরে না কিরকম হবো বারনার देखा बाबा Kurbiha Jaydab Brahma search करले बाबा देखिस ना ना टाका पार्टनार सार्च करले बाबा जे YouTube निया सफैबाय नै गाइस बेनि थाखाय आं बानायनाय एबारनिफ्राय YouTube आव नायै आङो मा नायनि र मा जिनिस को पार्टनार हा डाइरेक्ट Bunda, ita. Kau guys, foto gelap. Aku mana foto gelap ni? Mau buat DJ? Nice, ya video. Hello. Fully nane ang isi try nane kan deh. Cycle deng. Dah ibu lah try nane kan. Mau buat DJ? Vlogger ni bustu sufidina. Direct ini. Bini dah ini manage kalam dengan pura ayo. Lo guys, my YouTube channel nani labai tanjangku. Nih. Lagi beramai naik kan? Post lah baik ya. Wow, I'm busy packing kalamnya ke kadang mana mulai busy extra 8 taka layer busy extra nabai ba kalam ba 8 taka layer sampai ini packing kalamnya ni kayak 8 taka ladang 300 taka man kasih 308 taka ladang kasih sampai extra ni be di sini ni be ni bidang nah guys dia 8 taka extra lana juga ya lo galau mau badi jai guys naik tangga kunau karyawan mana kau ni guys Oh, mari kira. Oh,
हो गया इदि गाइस बिदि सोबाय बेखौ बे मोनसे माबा आरोखि क्लिप बायदि आंबो बेखौ ओरै सोबाय बेखौ kali guys nih apa ganan ini deh befer lekat buat tuh dan kadang lain nah udah gue bayang ini video teman short taka apa ini bisa bayar berdua bisa ganan ini deh guys जाया मोजां जागोन ना जाया मोजांथ' जाबा जाबाय जायाबा जाया नोंसिनि खोथा नायलांबानो जाबाय नै गाइस माबायदि खासि बिबारा गोलोमफुजोबबाय आं